yn cynnwys cerddi rhydd a chaeth a'i lluniau gwreiddiol I hun, Siarad Trwy'i Het ydy teitl cyfrol y bardd Karen Owen. Y cyhoeddwyr ydy Cyhoeddiadau Barddas. Siarad Trwy'i Het ydy'r ail gyfrol o gerddi I mi I chyhoeddi, ond yn wahanol i'r gyfrol gyntaf, mae'n cynnwys ffotograffa. Mi ddoth yr Het yr rhan o'r gyfrol yn dilyn gwyl Maldwyn 2010, oedd hynny rhyw gwta fis ar ôl marwolaeth Iwan Llwyd. Gwobr oedd yr Het am y gerdd goffa I Iwan felly. A mi benderfynais I fynd ar Het a'i gosod hi wedyn yn y llefydd ar draws Cymru. Mae'r 52 o lyniau. Maen nhw cof am Iwan, maen nhw yn cofio mai 52 mlwydd oed oedd o'n yn marw. Ond maen nhw hefyd yn mynd I ambell I le oedd yn bwysig I Iwan, ond hefyd yn bwysig I fi. Melin y Cym. 1 Ionawr ar lanw hynod, bydd sgotwr i'r dŵr yn dod. Daw a gwialen I eni i'r fan hon, un hafon ni. Daw I ddŵr o fedydd iach, dŵr rafin, dŵr arafach. Dŵr o addo I drwydded, dŵr o iaith, a'r dŵr a red yn ddŵr lles goryddiau'r llyn, yn fôr ac yn ddiferyn. 1 Ionawr ar lanw hynod, bydd sgotwr i'r dŵr yn dod. I ddŵr y Cym, meddai'r cof, y dŵr hwn sy ar grwydr ynof, dŵr a geidwr pysgodyn, daw a'i bluen wen I hun. Mae'n elfen wrth gwrs yn y gyfrol yma o dafleisio Iwan Llwyd. Tafleisio yn yr ystyr talu teyrnged, marnadu, cadw'r cof am Iwan yn fyw wrth gwrs. Ond mae llais Karen yn hynod o gryf yn y fan yma. Hynny yw, nid siarad drwy rwy'n arall yma Karen yn y fan yma. Mae llais i'n hyglyw iawn. A mae'n llais unigolyddol iawn. A mae'r elfen lafar gyfoes yna yn dod drwodd yn gryf iawn ym mhob un o'i cherddi. Rhedeg yn sych. Ar y rhain galad yng nghyffinia hanner nos y mae profi gwerth gweinidog ar ei ffordd I gymyn olaf. Gyrwr mansel sy'n tynnu am y parlwr godro, neu weithiwr shifft sy'n ysu I gyrraedd adra. Athro ar ei drafael o'r dafar neu gariad ar gwrs yn ôl at ei wraig. Rhwng y llinell wen olaf a'r coch sy'n ddi-ddiwedd o sych. Rhwng fflachiadau'r dashfwrdd sy'n deud fod rhywbeth o'i le. Y mae diawlio'r ffaith fod Tesco mor bell, fod Texaco wedi gadael yr anialwch yma, a Shell wedi sychu'r lle. Eso wedi heglu hi, a BP wedi bygro'r busnesau bach I gyd. Yng ngola dydd, rydyn ni'n deud I bod nhw ym mhob man, yn Libya ac Iran, Iraq a Saudi Arabia'n Qatar a Dubai, Rwsia a China, Chechnya a Georgia. Rydyn ni isio iddyn nhw fod ym mhob man, yn drilio at y diferyn diaf eithaf, mwyn fy nghlwydo I adra, drwy'r awyr sy'n sgleinio fel oel o lan. Mae hon yn gyfrol fwy personol allan na dim byd dwi wedi sgwennu o blaen. A efallai bod fi'n teimlo'n fwy fel fi fy hun yn cyhoeddi'r gyfrol yma. Dwi'n meddwl bod sgwennu I fi yn ffordd o ddelio hefo pethau. Ond yn fwy na hynna, dwi'n meddwl mai nid rhywbeth hunanol fel a sgwennu fod. Dwi'n meddwl bod sgwennu, bod y job o sgwennu, bod hi yn swyddogaeth. A dwi'n gobeithio bod bob un sgwennwr yn sgwennu ar ran pawb sydd yn teimlo ar y fath. Hyrwyd mae pawb yn teimlo, ond dydy pawb ddim yn gallu sgwennu.